Ja, de Outcry zufrieden schon, oder? What are you doing here? Wer, ich? Ein Problem oder wie? Gute Frau, bin der Champion von Gastown. Aber ständig auf Achse. Jetzt kämpfen mer gleich mal. Pass auf. Ach, da hinten. Ja, dann fahren mer halt. Ja, fahr da hinten. Dann fahren mer halt mal wieder in die weite Wüste, gell? Da muss ich kleinen Glory befreien. Du, sag einmal. Der Big Chief. 4800, oh, haben mer gar nicht. Warte mal. Jetzt drücken mer wieder schwarz, gell? Shoot the tires! Shoot the tires! Ja, der braucht gar nicht hupen. Bin schon fort. Die weite Wüste. Haben wir schon rum. The lead slinger! Hit the gravel! Das ist wieder da. Ja, jeder Volldepp. Dein Problem oder wie? Don't believe me for saying, Saint, but we should really not risk the Opus now that she's complete. We should focus on finishing the final touches. The angel beckons. Car ain't done. Yeah, yeah, only a few tweaks now. Need two big fuel tanks to go in the back. For the drive across the plains of silence. But that's not part of the design. Where will I, faithful Chumbucket, go? Where do I fit? Saint? Saint? Ja, der will sagen, Chumbucket denkt sich. Answer me! Aber was liegt da hinten? We risked too much coming out here. No one forced you. I never, would never leave the magnum opus. The sooner we find this old man and the girl, the sooner Ja, was haben wir da? You keep your eyes peeled. Oh, schön, lauter Puppen. Ich würd mal sagen, ein Andenken an Teil 3. Oh, das ist so gut. Abmarsch. Ich wollt das Kind retten. Ja, geht ein bisschen ab. Quer durch die Wüsten, gell? Geht schon. 500 Schrott hinzugefügt. Respekt, warte mal. Jetzt könnte man nämlich den Motor leisten. Der Bantam Big Chief. Mehr Beschleunigung. Pass auf, Glory. Saint? was not a good place. The old man. As she said, the child's keeper. Was its keeper. Huh? This is honorable work, yes, but to do good, it's best to be alive. No, every second here we risk everything. We're close to the Underdune. She's down there. That's what I'm saying. This is buzzard land. Finally, you see, we got a burn. Light it up. Für den Ruhm. Ah, da hinten. Folge den Reifenspuren. Ja, und der Chum Bucket, der mal wieder alles eingeweibt, gell? Eine Katastrophe. Weil der fährt um. I should probably get back to the track. Das ist der Weg. Ja, was haben wir da? The Underdune. We came here before and almost found our graves. To tempt fate like this, Saint, to abandon gospel for luck, it is to beg for slaughter. Praise be, the gate is locked up and there's no way for us inside. We run through it. Oh, no. Buried again in this catacomb. Nothing to do but roam around until, by chance, they spew us out. We're here for the child. But why? Why? The buzzards use children to dig around for loot. They're called diglings. Where they keep them? Oh, deep in the gloom of their horrible tunnels, I'd wager. Die Grabungsstellen. Keine Panik, finden wir schon. Oh, ja gut, Endstation. Jetzt glaub ich, muss ich laufen. Chum Bucket, Wache halten. Going alone. Wait here. But keep alert. Understood. Oh Gott, kommt der da wieder rauf, ja? Oh, geht bestimmt nimmer. Ladder. Jetzt werden wahrscheinlich gleich die Buzzards auftauchen, oder? This is falling apart. Are you dead? I'm fine. Stay with the car. I'm going back to deep frying. Oh, da ist Stimmung drin. Chum Bucket! Er ist abgehauen. Ja, die blöde Sau. Gotta go deeper if I want to find these diglings. Den, wenn ich ihn erwisch, dann erschlag ich ihn. Hallo Glory, ich bin's. Dein Retter, nicht dein Papi. 12 Schrottteile. Warte mal. Etwas Munition, glaub ich, ist nicht schlecht, oder? Da unten. Ja, ich mein, ich würd noch heiß hergehen. Was haben wir da unten? Speer. Buzzards, zeigt eich. Ja, Freunde, gehn mer wie gut. Oh, komischer Vogel. Ab damit. Und? Ja, fallt emol um, ha? Bitte. Ah, noch net. It's safe now, kid. Untersuchen. Hey, hey, hey. You know, if there's another one down here with that name, Glory? New one. Declan, down there. Must keep looking for the child. Ja, das war schon mal nix, Glory. So, it's one of three. Was sagt er? Einer von dreien. Tor 1, 2 oder 3. Wo ist der Tonk drin? Ja, was nemm ich denn, ha? Die goldene Mitte. Ja, geh doch, ha? Der braucht ein paar Streicheleinheiten, glaub ich. Und erledigt. Hier mag noch was, ha? So, wie schaut denn aus? Ist Glory da drin? Glaub, ganz recht, jeder kann die abzischen. Better keep looking. Gotta be one of these. Ja gut, war net Glory. Ja, geh mer da hinten. Wahrscheinlich muss ich eh überall rein, oder? Ist ja meistens so. So, wie schaut da aus? Wie ist da die Lage? Geht da besser? Was sagt er? Keine Gegner? Hallo, Glory. Have to find that child. Ja, Leit, da bleibt grad noch e Chance, gell? Wo ist der Ursprung des Geräuschs? Ja, wart emal. Wo in der dritte Punkt hikemmen? Whole place caved in. Finde Glory. Ah, da drin. Gotta be another way. Ja, Leit, war nix. Da is aa nix. Leave me alone, buzzard! Your mama's name is Hope. She's got red hair. She calls you Glory. Mom alive? She is. She's waiting for you. Come on. Ja, bumm, mir haben's. Oh Gott, rennen kann ich nimmer. You know how to get out of here? No way out. There must be. Oh, die kennen Ausweg. Gibt immer en Ausweg. Es kann sich allerdings grad um Stunden handeln. Stay here. I'll stay. Glory, geh mal in Deckung. Kommen die Gasmaskenfetischisten wieder. Diese Deppen. Der Top Spike, oh, en Bossfight. Mit der Oberfetischist. Okay, du spielst net mit. Du schleichst dich. Voll. One Back Suplex. Moment, hauen um. Bevor er wieder aufsteht. Oh, schon wieder, ja. Ja, Mann mit der Keule. Alter, aus dem Weg. Jetzt kommt der Top Spike. Hört mal auf. Oh. Ja, der eine gibt nicht auf, gell? Ein lästiger Bruder. Scheiße, Messer wär grad dabei. Okay. Der kommt mit dem Hackel daher. Ja, Spikey, hat er noch nicht genug. Moment, jetzt kumm ich mit em Schlägel. Okay. Ja, ich dät mal sagen, ich hab gut Schaden gemacht. So, wer mag en? Hier da, oder? Die Kreatur. Spikey, komm her. Jawohl. Immer drauf auf die Ruben. Are they gone? Please, go. Kaa Panik, kumm schon. Come on. That's our ride. Ja, Glory, wir checken jetzt aus, ey. Going? You and me? Yes. Ja, Baby, wir fahren jetzt raus. To Mama? Yes. Seliger Wanderer Stufe 4. Sin wir draußen? Noch net ganz, gell? The old man with the staff. He your papa? He was an old man. And he was friend to me. No daddy. Why does your mama stay behind? Only me and the thin man could get out of the cage. Using the fan to open it. That's smart. But why the Underdune? Mama had a scratchy map. The safe place was through. And when we came, Buzzard was already there. Old man was killed. You did good. You survived. So, wie schaut's denn aus? Sin wir schon draußen? Ja, das muss wieder e bissel dauern. Wobei. Da sin wir schon schön. Geil. Sit tight. Okay. Runde Gas geben. This could work as cover. Hier, hau mit die Minen. Die blöde Sau. Wahnsinniger. So, wer is fort? Wer mag noch? Ja, Buzzard, wie schaut's denn aus? Magst wieder schauen, hä? Gute Überraschung. Moment, mich da hinten. Ein bissel sympathischer. Pass auf. Im Grunde könnt ich nausschießen, gell? Ah, ich merk schon, ein Gemeingefährlicher. Scheiße, ich triff noch net. That's Gastown. That's where Mama's at. Gastown? Gastown's safe? Gastown sicher? Oder wart, ich mir net sicher. That's just the way it is. Das reine Chaos in Gastown. Wo möcht der hin? Nach Gastown oder zu Deep Fryer? Are you going to stay with me and my mama? No. Why? We can be three. You can be father. No. I travel alone. Nein, merkst du, wie ich reis da los, gell? Immer. Okay, Leut, da sin wir wieder. Zurück bei Deep Fryer. Here we are. We made it. So, I get to see Mama? I heard you fetch.